1, action. Oke, kembali lagi bersama gua Picung. Sekarang gua mau menceritakan banyak lah, nggak sedikit, nggak di tag-tag lagi, nggak di apa-apa lagi. Sekarang gua mau cerita banyak. Soalnya nggak ada halangan di sini. Kemarin-kemarin gua ada halangan, banyak halangan segala inilah itulah, banyak halangan lah pokoknya. Sekarang gua bener-bener real, sekarang gua mau cerita banyak. Kemarin aja si Jalu pas mau berangkat ke sono, segala bawa-bawa gantar lah apalah, udah kayak mau anak tawuran, anak SMA tawuran, lu tahu kan. Gua aja kemarin, masa gua pemain sebagai pemain suruh bawa-bawa terpal gini. Gak meyakinkan banget kata gua. Gua di situ emang udah gak mau ikut, gua males sebenarnya, gua males, demi Allah gua males. Gua lagi tidur dibangun-bangunin lah apalah segala, ayo suruh berangkat. Nih dengerin, gua cuman bawa uang 20.000 doang. Udah gitu gua aus, benci banget gua. Gua ada air nih, air cuman air gopean di sini. Dibawa sama krunya, digigit-gigit. Kesel banget gua. Wah, sumpah parah itu. Sama gua mau diambil udah gini gua, sama dia diambil duluan. Nyesel gua. Ikut ke situ gua nyesel, panas apalah. Ya. Nah, Malika no. Mal. Sini dulu, Mal. Bang Picung, ada apa, Bang? Sini dulu udah. Ada apaan sih? Udah mending di sini duduk nih, ikut syuting. Ngalah seri. Udah ikut syuting di sini. Syuting apaan, Bang? Nyeritain apaan ki, udah ngomong apa ki udah. Tawa mulu, buka dulu helm tuh. Lah, oh iya, Bang. Lupa, Bang. Sorry ya. Taruh sini. Udah cerita, udah ngomong apaan ki tuh? Cerita apaan? Cerita yang soal kemarin ke Subang. Oh, yang kemarin ke Subang. Seru banget ya perjalanannya. Seru. Iya. Harus jadi konten ini. Terus gimana kita? Ya udah cerita, udah ngomong gimana kek, terserah mau cerita apa kek. Tapi yang gua apa ya? Yang gua lihat perjalanan kemarin yang seru itu waktu pas. Mbak. Itu ojeknya belum bayar. Lah? Iya ya. Gimana sih, Mal? Lu ada duit nggak? Gua gak ada duit receh. Coba Bang Picung. Nih sambil anterin helmnya. Lah, duitnya dulu sini dulu. Ribet banget nenek-nenek. Ah. Tunggu Bang. Mal, buru-buru Mal. Beri Bang. Mana sih? Malu-maluin gua. Lah kan lu tadi manggil-manggil gua. Udah tau gua lagi naik Gojek. Udah pinjam uang gua nggak bawa duit lagi. Ya udah besok gua ganti. Ngomong-ngomong, tadi kita lagi cerita sampai di mana sih Bang? Itu tadi nyampe mana? Sih, tadi. Oh iya, yang kemarin kita ke Subang. Ya sebenarnya sih gimana ya, perjalanan kemarin kita ke Subang yang kita mau bikin film itu cukup seru sih bagi gua. Ya. Sama sih, pribadi juga seru. Iya seru sih seru, tapi gua gak suka aja si Jongkin belum berangkat aja udah gini-gini nih. Lah, itu mau olahraga kali Bang? Bukan olahraga. Ini encok kali ininya dia. Ya kali ya Bang ya. Ya maklum lah. Tunggu apa ini? Lah lu ngapa sih? Mencret kali ya? Lah. Enggak. Lu kali. Tuh. Ini mah bukan, ini mah kena ini titipan rindu. Apaan sih ya? Tahu. Lu kali mah, lu dari mana? Tuh, gua kagak kecepirit tuh, liat bawal gua tuh. Mana? Coba lu bangun, coba lu. Ada. Bau-bau sangitnya dari apaan sih Bang? Kakak durian kali ya? Lah kalau durian mau wangi Bang, bukan kayak gini. Butet ayam. Lah buset. Lu kali Bang ah. Head deh, masuk aku lagi syuting cepet banget. Ya tendang kali Mal. Ya ampun kagak itu Bang. Bau kagak. Sangit. Ya, ya apaan Bang? Lah Malika juga kan nggak tahu Bang, bau apaan sih? Dari mana emang? Lah gua mau habis tadi naik gojek. Dari mana kali? Ya ampun Bang. Apaan sih ya? Tai mana? Bang. Dari mana? Siapa? Sini ikut syuting sini. Ikut syuting. Dari mana lu, Cuk? Sini syuting. Di belakang gua mau nongkrong tadi. Lah, lu ini bau ini. Beneran lu. Ih, udah tahu gua. Itu ngapain? Ih, gua habis nongkrong di belakang. Bau sangit, bau sangit, bau sangit. Ciduk lu, parah lu. Siapa yang nyiduk gua? Kagak ada. Lu terciduk sama gua. Tuh. Ah, kalau gua habis nongkrong belakang gua sumpah. Iya nongkrong berak lu ya. Piring. Enggak. Ah, tuh cepiring tuh kayaknya. Nongkrong, gua Wah, ketahuan lu. Enggak, Udah ikut syuting dah. Kagak. Kagak, gua kamera no, ikut syuting udah. Itu udah ikut Wih, syuting, ayo. syuting. Syuting enggak? Iya, syuting cuy, gua bakar rokok dulu. Ayo. Lu ngomong-ngomong dari mana lu, dari belakang ini gua dari tadi sama Malika. Bobot sangat. Iya. Gua bilang dari tadi gua nongkrong di belakang. Iya nongkrong ngapain? Piring kayaknya Bang Ujung. Gua nongkrong belakang nih. Nyari ikan gua gitu. Mancing. Mancing. Taunya lah. Mulus dikit. Nah, itu ya. ya sama aja. Lu ketahuan lo. Pirit. Gua udah nyangka Malika dari tadi. HP gua. Mana lu? Iya, mau jalan-jalan gua, mau telepon dulu biasa. Nggak ikut syuting? Ah, segala syuting-syuting. Ah, Tadi iya katanya ah. agak kan gua udah dada tadi. Oh siap. Ya. Gua telepon dulu sebentar gua. Ayo siap udah. Ada aja bener. Ya, lu nuduh-nuduh gua bau sangit. Segala bilang mancing udah berak, udah tinggal berak gitu bilang ya. Parah Ya, bener. malu bang. Nggak mungkin lah dia. Mungkin apa? Ya, sekarang nggak beda jauh lah. Kalau Bang Icung kayak gitu gimana? Malu nggak? Malu sih. Ya iya udah. Udah kembali ke awal lagi. Lu minta maaf, minta maaf. Ya maaf ya semuanya. Ada kesalahan sedikit. Gara-gara jompling tuh ngomong kagak berak, kagak pirit. Padahal mah ya. Terus apa tadi alasan nyarok-nyarok ikan? Mancing. Oh, ngomong weh lagi berak mah bang. Kita lagi biasa aja. Biasa tapi Iya. nggak nyedak. Ya, tapi jangan nuduh-nuduh Malika juga kali Bang Picung. Ah, Nih ya pemirsa. Jadi Malika ini seperti ya di konten ini seperti ibu sendirilah kalau menurut gua, seperti ya gue juga sama dia. Makasih banyak udah ikutin dari konten-konten ini, udah support banyak lah tentang semuanya. Ya terima kasih banyak juga kepada beliau. Bercerita dulu, bercerita. Sedikit mau bercerita tentang kemarin perjalanan di Subang itu suka dukanya itu banyak banget. Pertama, nyari mobil telompak aja susah. Bisa. Terus kedua, berangkat tengah hari jam 12. Set, jenong Malika mah digosong. Iya, udah itu. Ketiga, kita berhenti tuh di kebun-kebun apa sih Bang Picung? Kebun Oh, jengjeng bukan. kali, kebun jengjeng. Bukan, apa Kebun sih? apa? Pohon Hutan. pinus, hutan Iya. pinus ya di jalan. Di situ kita ngambil apa? Ngambil waktu break ya. Di situ kita ngambil foto-foto untuk keluarga kru Reo Channel. Yang lucunya mah ada. Di situ ada bangku, pokoknya suasananya keren banget deh. Udah tinggal ditato. Apa Bang? Asik. Oh iya, Cung. Gua pinjam lagi. Gua ada yang lupa. Kemana lagi sih Bang? Belakang ikan gua kan belakang tadi tinggal. Segala ikan mulu ah. Mulu. Ya udah, gua mau kagak percaya banget. Bun. Udah, sok ah, silakan. Ngerokok dulu dulu ya. Yalah. Tadi sampai mana sih Bang Picung? Oh iya, sampai tadi tuh kita berhenti di pohon hutan pinus ya. Itu kan ada bangku, terus suasananya seru. Lah, giliran udah mau pada foto-foto, ngejebrot itu bangku Bang. Siapa yang ngejebrot sih? Si Michael gara-garanya. Terus apa lagi? Nah, dari situ kita berangkat lagi perjalanan. Kalau nggak salah kita sampai itu jam 4 lah. Sore ya? Ya, jam 4 sore kita tiba sampai di Subang Daulan, Kaler. Lah, krunya ada yang molor, Bang. Kru molor. Iya, itu saking enak kali ya di jalan kali ya. Eh, lah Sampai dingin, udara dingin kita itu. udah sampai ke tempat, ke rumahnya kru teman kita sendiri. Udah. Apa sih ini? Kemana sih lu, Bang? Hei. Oh, Apa lagi? Oh, iya. Udah lu mah udah gua anggap emak banget dah di sini, udah baik banget sama gua, sama anak-anak juga baik. Udah. Ya gimana Bang Picung? Kita kan di sini kan kekeluargaan. Dalam arti kan kita Kecepirit, pengen modal. Itu yang di belakang nyari gendong. Serius. Berdua centong ancang bang. Lo on, bawa-bawa. Yang minumin bayi itu ntar ngajol. Itu minuman yang bikin ngajol. Ini tuh ada yang hajatan. Ya, enggak sih, ini kita penyambutan apa ya? Diambil Reo Channel datang ke Sibang. Oh. Untuk besok kita mau bikin film lagi. Jangan lupa nonton, like, dan share, dan subscribe. Ini orang mana ya ke bawah-bawah? Ini orang mana ke bawah? Eh Michael, lu makan sama apaan lu? Orang-orang belum pada nyendok, lu mah udah makan baik. Bisa berkembang sih lo. Kagak. Iya bang, ini kagak boleh makan dulu katanya kerjaan. Malika nggak usah makan, udah. Hei makan. Oke. Ini pas sutradaranya udah makan tuh. Ini tuh. Lain ini mah. Udah kesan-kesannya apalagi di sini udah ceritain lagi aja. Ya intinya kesan-kesannya banyak lah. Suka dukanya buat gua kayak gimana ya, Bang? Masuk banget dah. Pokoknya keren abis top perjalanan kita kemarin ke Subang itu. Yaudah bang, Kemana sih? Syuting dulu udah, selesain dulu. Masih panjang waktunya. Baru jam berapa sih sekarang? Jam berapa? Jam maunya mulu. Bentar ya bang, Iya, biar udah. kita nggak bete lah. Ya jadi pemirsa emang ya bener sih, emang kata gua bener, emang baik banget ya. Masak di sono dia yang masak semuanya, dia yang inilah, aduh ampun. Pokoknya baik lah sama anak-anak juga baik, sama gua baik. Kan jiwa keibu-ibuan cuma Malika doang bang. Emang harus begitu. Iya. Tung. Apaan lagi sih bang? Tung, ada tarikan. Lu ngojek sih. Gua lupa matiin bang. Lu sih gimana sih lagi syuting masa ngojek? Terus ini gimana Udah, dong? Di sini dulu duduk nih. Ah, Tenang. Lu cabut dulu ya. Iya. Gantiin dulu situ tuh. Gua wawancara, gua wawancara Ganti nih. dulu ya bang Picung ya. Ayo. Gua wawancara nih. Oke siap. Jadi gimana kan? Waktu lu di Subang. Belepetan lu. Lah, mau jompling yang bener apa bang? Lah, iya bener lah gua nanya. Jadi gimana kak waktu lu di Subang? Ceritanya gimana? Baik buruknya? Kalau menurut Malika sih seru bang. Ya dari perjalanannya ya pokoknya oke lah. Dari kita mau ngambil momen itu kayaknya apa ya? Pokoknya intinya keren deh bang. Keren. Yang nggak kerennya itu di mana kak? Nah itu loh bang, Malika mah bingung dah sama yang kemarin yang si Michael yang bisa gini loh bang. Wah, Hiber terbang, hiber. Lah, modern apa bang bahasanya bang? Lah, iya Jangan itu. Hiber terbang lagi sama aja atuh kak, lu mah ini. Ya itu kok gimana bang ya? Kok bisa begitu ya? Itu mah, itu mah begini-beginian doang kok Malika mah begini bikin gak hilang-hilang bang. Bagian sadara itu mah bagian sadara lah itu mah. Kita kemarin kan gitu kan yang nggak asik kan gimana ini? Pas Terus nge-spot. yang lucunya gini bang, yang pas Bang Jompling sama Bang Michael gini-ginian, kok bisa ada api bang? Lah itu mah nggak tahu tuh orang itu kayak gimana itu. Lah saya mah kan cuma begini-begini. Terus satu lagi bang, Iya. yang adegan si Michael yang begini teh ya bang tuh, set itu nyabut genjer kali ya bang? Itu mah kacang tanah kayaknya dicabut. Kak itu mah kacang tanah hiber. Woi. Ini kan ada di dashboard. Ah, Oh iya gua lupa. Gua lupa, terus gua bilang nyak gua dulu gua di polisi. Gua mau ngojek. Ih, Ih, udah. gimana sih ini? Jompling aja. Mana sih Bang Picung? Ah, Gua lagi bayar yang syuting. jelas banget. Woi, gua mau syuting nih. Mau syuting, mau narik. Dulu. Lah Bang Jompling mau kemana? Dulu. Ya, yang narik ganti nih. Bapak gua syuting. Iya, sekalian. Nih. Bener-bener lu mau urusan teh ah. Biarin. Gue banget bapak-bapak. Oke, maaf pemirsa. Tadi kebanyakan kesalahan. Biasa. Pas nyampe sono sih ya istirahat dulu di sono, nggak nyampe sono langsung syuting, nggak. Ya kita istirahat dulu, makan-makan dulu, emang perut ya Malika butuh pondasi penting. Gimana lagi cerita lagi Malika, udah biarin jomplingan suruh narik no ah. Ribet banget kaki. Jadi bingung Malika bang ceritanya. Udah cerita yang mana Gara-gara kayak Bang tuh. Jompling. Ya makasih banyak juga buat antusias warga Subang. Mohon banyak-banyak terima kasih, dan udah ngedukung. Udah ngedukung tim channel kita lah intinya. Makasih juga buat abang-abang yang udah support kita di Rio Channel, yang udah ngeluarin kaos Rise Up buat tim. Jangan bosan-bosan buat ngedukung terus. Dan makasih juga untuk warga Subang sekali lagi, makasih banyak. Makasih banyak. Udah goyang-goyang, udah Goyang ya, apalah, udah iya, kayak udah baik. Banyak yang nonton di sono emang. Udah ngedukung lah intinya. Intinya makasih banget dah untuk warga Subang. Gua akui emang ramah warga Subang, gua akui. Oh iya Bang Picung, satu lagi nih. Pas kita adegan mau pulang, malah jam 11 malam lagi Bang. Mobil telompak nabrak di perbatasan Indramayu. Untung kita nggak ngapa-ngapa ya. Udah telompak nabrak mobil di Indramayu. Terus kru kita lagi nyari-nyari bengkel tuh yang buat sedotan begini tuh. Nabrak lagi aki-aki sampai spakbor bolong kali. Pokoknya mah bagi Malika mah tetap seru sih, walaupun perjalanannya kemarin ada aci-acian nabrak telur itu mobil tuh sama nabrak aki-aki tuh ah. Pokoknya mah tunggu ya film di selanjutnya. Buset, gue dari tadi nyerocos, dia mah molor. Tau ah, Malika mendingan balik, udah jam berapa ini? Cung. Ih, gua mau HP balikin. Mau motor lu dibawa orang. Udah ah, tadi syuting, mau tidur.